Pakipantag sa sadaka, tig u Nabi, na iza kharajta min yad, pabila tig nin ka lumiu pun sa lima nengka antu a mapia, na tukallimat khamsa kalimatin. Na pedtalu sekanin tig nin sa pitu timan a bitiala. Pedtalu sekanin sa lima timan a bitiala, maksudnya. Khamsa kalimat. Lima timan a bitiala. Ikaisa tig nin a pedtalun nin salka na kuntu saghira fakabbartani. Taqulu kuntu saghira fakabbartani. Paganay tig nin, ya ku kaaden na manaut aku a benal. Guna ku nengka nia tig nin ibagenggay sa mapia a benal i kinaganat nin sa ped a lima nengka, taman sa pamusungan nengka, na pinagasela ku nengka, fakabbartani. Uway, pinagasela ku nengka. Wa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Su nganin-nganin a penggastu nu pun kanu enggagaisa. Ha? Enggagaisa, manaut masela, asal ka sahibuha, ikhlas i kinanggalebek lun, na fahuwa yukhlifuhu. Su Allahu Ta'ala i paguli lun salkanu sa pidtalu a takep. Ha? Balingan nin salkanu sa takep nin kagina, wa huwa khairur raziqin, sekanin a Allahu Ta'ala i pinakamapia i kapangenggay nin sa rizki. Ha? Surah Saba 39. Ikadua, na kuntu harisi. Paganay tig nin na ya ku kaaden na saki nengka bun i penggurdian. Ha? Gurdia ku seka paganay. Ha? Saguna tig nin na inidsadaka ku nengka sa mapia a benal a kinadsadaka ka ikhlas. Ha? Na saki menem tig nin i mabaluy a enggurdia salka. Caliu ta menem tig nin ka saki i embantay salka. Ha? Seka menem i pangintelnen ka saki i embantay salka. Sangay na makagkaid. Ya nin ba tu pembantayan na aden makauma sakit a di makaulep salka. Ha? Aden makauma sakit a di makaulep salka. Tamu ba tu na tabiat den. Upama ka napagamut ka sa sakit a pedsadakaan. Sadakaan. Kagina entu ba i pangalaw lun. Ha? Ugaid a mapia muna i kadsadaka, pedsakit ka ka muna i di pedsakit i taw. Ha, muna i da sakit a taw. Uway. Tembu ba antu sadaka, tig u Nabi na kullu mri'in. Ha? Uman i isa tig nin a taw na kabaluy su sadaka nin sa gay na kiamat sa pedsilungan nin. Ha? Dunia akhirat, sia pan sa dunia na kasilungan nengka ba i nia. Ha? Na kakagu sa gay a mauli. Taman sa isenggay den nu Allahu Ta'ala ba i tu maginged. Padsenggayn den. Ha? Endu kukumen den nu Allahu Ta'ala silan sa ya den kukuman nu Allahu Ta'ala sa kanilan, amayka makasilung den silan, na pasulgen nu Allahu Ta'ala den silan. Ha? Ikapat, kuntu faniyatan, paganay tig nin na ya ku kaaden na maila aku a benal. Ha? Takan aku nengka benal den. Lamig ka pakatagak sa waktu. Mana mo, mana? Takan ta benal den. Lamig ta di pakadsambayang. Ha, aden pan tu makapamalalim ta den. Sa kabenal den ta bun. Guna ku nengka nia tig nin ipedsadaka sa ikhlas a benal, na linayam aku nengka. Ha? Di ka enggay kapasangan. Mangilay para sa laki ka malayam aku den salka, saki mismo i lumud salka. Enduken, mana bun su bitiala tanu antu, su rizki na rizqan. Ha? Su rizki na rizqan. Dua ka klase. Ikaisa tig nin a klase nin na yatlubuka. Yatlubuka. Seka i pangilay nin. Su rizki na seka i pangilay nin. Ikadua tig nin a klase nin na yatlubuhu. Pangilay nin ka pamikal. Ha? Apia ngin i kasagasan, asal makua nengka ba sekanin. Ha? Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Ha? Alladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, tsumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adza, lahum ajruhum inda rabbihim wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Al-Baqarah 262. Su manga taw tig u Allahu Ta'ala penggastu nilan su nganin-nganin a tamuk nilan Sia nin manaut masela. Sia nilan penggastun sa galebekan a kalinian nu Allahu Ta'ala. Lalan sa Allahu Ta'ala. Langun a galebekan a kalinian nu Allahu Ta'ala, fi sabilillah namba. Mauli kanu entu, tig u Allahu Ta'ala, na di nilan den panundugen. Di nilan unutan. Yattabi'u. Di nilan den tundugen i entu i tamuk ilan antu. Di nilan bun den unutan i tamuk ilan antu sa silan bun i gemanggamun. Su kanu nganin-nganin i inenggay nilan. Wala adha, di nilan pangaluin. Di nilan pangaluin. Da silan makajendit sa kinanggay nilan. Na entu ba a manga taw na patut sa kanilan i balas a lu bun sa Allahu Ta'ala, wala khaufun alaihim, ya ba antu pahala, na di ka den kagilekan. Di ka den kagilekan sa mamiskin ka. Di ka kagilekan. Kagina aden manga taw ya sabap a di nin kadsadaka kagilekan sa mamiskin. Uway, kagilekan sa kakulangan. Na di enggeda-geda. Langun taman di nin enggeda-geda. Wala hum yahzanun. Na di sekanin enggeda-geda. Baqarah, ayah 62, 262. Ya den last, na kuntu qalila, paganay tig nin na paidu aku, na pinagkasela aku nengka. Sabap sa kanu kinanggay nengka sa laki sa sadaka, sa ibitiala nu Allahu Ta'ala, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Su manga taw, tig u Allah, sa Baqarah, a penggastung nilan su tamuk ilan sa Allahu Ta'ala, inupama nami, tig u Allahu Ta'ala, sa mana upama na satiman a unud. Satiman a unud atawa ka sa walu a lagas. Ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah, na papedsapaken nami i uman i satiman ba lu, tig nin, a unud, sa pitu timan a sapak, uman tig nin i sasapak, tig u Allahu Ta'ala, na pabagungan nami sa 100. Uman i sasapak, na pabagungan nami sa 100, wallahu yudha'ifu liman yasha, su Allahu Ta'ala i pedtakep-takep kanu enggagaisa a pinggastung ka sa lalan sa Allahu Ta'ala, wallahu wasi'un alim, su Allahu Ta'ala na labi kakagal kani na kataw. Maulad i kataw nu Allah Subhanahu wa Ta'ala.